Duwá loiyóre añára mukabela goijjí de ottór mazé tará añáráre furai no fare, Allar hókum no accíl de ótolla. Yá uggúa óiyore tará añáráre keéngorí furaibó? Toi ótolla onoráttú etminan táa foribó. Onorár fuain ziín asé, onorár mujahid ókkol ziín asé, onorár militari, Rohingya militari ziín ARSA asé, ítara baki zetí din asé, incá Allah, Arkanor zominor mazé larái gorát táibo. Ar bicí korib októr mazé ítara zendilla giyói, héndilla ítarar thaimó korib eri. Mog bagir thaimó korib, incá Allah. Allah subhanahu wa taala ARSAr átor mazé taráre dabaibo, Allaye borbad goríbo, Allaye hálak goríbo, incá Allah. E din íba dure no, Allaye añáráre din íba deháibo de. Toi ótolla onorá etminan táiba, honó hálotor mazé onorá perecan no táiba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanti murubbi ókkole kissú tazkara gorí diya, nizor piyara woton, adoijja wotonolla buliyaré, nizor hókore hásil goríbolla buliyaré, ar nizor mahábub mozlum Rohingya koumoré e Mog Borma terroristor zalem ókkolor zulumottú bañsaibólla buliyaré kucíc gorí diya. Ar nizor dinul Islam, nizor piyara woton Arkanor mazé kaim goríbolla buliyaré kucíc gorí de hodún muttaki báiyain de asé, mujahid báiyain de tazkara gorí de. E tazkarar mazé kissú añí de asé cámile hál, corika goijjum buliyaré, mocora hát diyum buliyaré acá gorír. Mor báiyain, añára de asé ehón Bangladecor rifuji de asé, rifuji ówar honó añárattú honó hadof nái, honó añárattú moksod nái, honó añárattú ekkán target nái. Te Allah tobarok wa taala mon buziyaré don de de. Ehón añára ziín gorá dóijji rifujir mazé aiyaré, hín beggín Kuran ar hádisor ultha. Bou uggúa zorile bóle, bou ottú diya foribó bóle adá thíkol cúna, zamai de de bóle adá thíkol. 8 ana bor, 8 ana bor hén hoó de eriya. Bou uggúa zorile zamai ek thíkol dile, ziyór ottú bóle ek thíkol diya foré. Híya baade fane ciyar oinno oinno zoutuk. Saiye mor bái. Iín Allar nobir torikar hélaf. Iín Allar honó hukum nái. Saiye. Ehón zoutuk ebba am ói giyé goi, háram am ói giyé goi. Baade tal bazana kéla. Tal bazana zibá, maik bazai zibá, nasera. Kúci gorér hoó hoó zibá nasera, ibáu to Allar nobir torikar hélaf, Allar hukumor mazé nái. Toi zibá bol kéla dera, cómo behar gorí felera, ebbere mani, de asé, zindigi faní borbad gorí felera, bol kéla di diyaré. Ibáu to Allar nobir torikar hélaf. Allar hukum no yián. Iín ó Allar hukumor muhálef. Tóile zibá WY goréra, ibá yó Allar nobir torikar hélaf. Ibá yó Allah tobarok wa taalar hukumor muhálef. Zibá enju gorá dóijjiya, enju, enju. Bóin faile yó enju di félaiye, beçi faile yó enju di félaiye, te yó enju goli giyé goi. Tóile ibá yó Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikar hélaf. Kéla, tuñí kaferor gulami. Tóile ói kaferottú ze mone hoó hén tuáñre goráibo de. Tóile yián ó honó Allar hukum no. Mor báiyain, Allar hukumor hélaf. Tóile héndilla zedúkkun tabbe gorá dóijje yá, presiden kuwala dóijje, tabbe kuwala dóijje, Mog bagire de asé, hána saman añçá diya dóijje, iín ó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torikar hélaf, Allar hukumor muhálef. Toi eto dhoilla muhálafa zodi goródde óile, manúic inor asóli target ki, asóli hadof ki? Tóile manúic in ór ógiyói, gumra ógiyói, mor báiyain. Har gorúre hono dúañrer bála hotá hoóiya tákileyó, bála ham goróiya tákileyó, mor báiyain, bála hotá noó fúner, bála ham goróiya uzu noó zar. Tói endilla óile moómikár hálot keén óibo? Bangladece dui dui há dóribo, ábi zabi bed didi, hol didi, feñs didi, duniyair tamam amodoni Bangladece suñí suñí dui dui há tákibo. Rifuzi din bodin, Rohingya koum hoóde kangal boni, Kiristan boni, duniyaittú hótom ói zaibo. Kiyólla? Allaye tuáñre ze hamolla híjorot goráiye, Allah tobarok wa taala ze hamor hukum loi tuáñre híjorot goráiye, ham híyan tuñí edi félai de tolla. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor zindigi ze ham loiyaré cúru óite ahéri moubos óiye. Tóile ham híyan añára edi félai, ki no edi félai? Tó ar hodún hoóde ki, modorasattín añára boro ham kessú nái. Saiyó ya. Allaye tuáñre modorasa bañdíbolla di feçáiye de né rifujir mazé. Ar hodún iskul gorattín añára dhoóñr ham ar kessú nái. Tuáñre Allaye hukum goijjé de, muhajir boinno de, tuñí rifuji boinno de, híjorot óiyo de, tuñí iskul goríbolla né? Saiyó. Te ar hodún hoóde añára toblig, toblig goríyum de, toblig jomaat goríyum. Edin moloi sáb uggúa hoóde, moloi nam nam de foórai gel goi. Hoóde tin cilla óite, ek cilla óite edún toblig ola asé. Edún taleb asé, edún tullab asé. Háfes fuain, moloi fuain, moloi ókkol edún asé. Iskulla fuain, iskulla mastor ókkol hoóde edún asé. Toblig goróiya manúic hoóde edún asé. Tobligi morkos edún asé. Hoóde mosóit edún asé, modorasa edún asé. Tóile edúkkun de bála manúic asé, ín lak lak hísab diyé de moloi sáb íbaye. Tóile edúkkun maincótti fouji mujahéd holak boinné, ho házar boinné. Edúkkun toblig ola, tin cilla ola, ek cilla ola asé hoór. Edúkkun tobligi morkos asé hoór, edúkkun modorasa asé hoór, dourar modorasa. Edúkkun háfes moloi asé hoór, edúkkun mastor, foroinna fuain asé hoór. Edún maincótti, edún cíkkata maincótti fouji hozon boinné, mujahéd hozon boinné, hátiyar dóri maroiya, ducmonoré maroiya, self defense goróiya, longca maroiya, 47 maroiya, durung maroiya, mizail maroiya hozon boinné, tobligor morkos de furaiya, tin cilla óite, ek cilla óite de manúic de lakor uore hoór. Toi iskulla mastor só, iskulla fuain só, híin óite lakor uore hoór. Modorasar fuain, háfes fuain, moloi fuain, modorasar bor moloi ókkol híin óite lakor bout uore hoór. Toi edúkkun elomdarottí, edúkkun bála maincótti, toi bona foittó de ki? Gorá foittó de ki? Uá foittó de ki? Moloi óiyaré, boói táiyaré, sañda hon héen né? Amir sáb boniyaré, fouri boni rasta rasta duron héen né? Mastor boniyaré, tabbegiri goron, koum beson híin né? Mastor ógiyoi goi ela tabbe goron héen né? Amir sáb hoi fouri touri bañdí dari duri lamba gorí rakíyaré, rasta rasta duron, maincór góre góre bát hon héen né? Bor moloi, bor háfes sáb ógiyoi goi, muháddes sáb ógiyoi goi, tonká hon, modorasa beson, maincór loi duhabazi goron, híin né? No to, ín beggín akéri, beggínor ínor akéri ekkán gujja ham ki hoór na? Jaiz bonon, jaiz bonon. Jaiz, jaiz. Jaiz bonon, fouji bonon. Fouji boniyaré thenni loi gan loi maron. Mastor bononor mane ki? Jaiz bonon, jaiz. Moloi bononor mane ki? Jaiz bonon. Cilla háçanor mane ki? Jaiz bonon. Háfes sáb ónor mane ki? Jaiz bonon. Muháddes sáb ónor mane ki? Jaiz bonon. Jaiz mane ki? Hono Arabir mazé military boniyóre, thenni loi gaán loi maron. Yián óilde Islamor akéri hadof. Yián óilde Islam. Yá fothó loi bóri de bazi ól. Añára hadof eri di félaiyi. Añára target fore félaiyi. Añára fothó loiyaré lebel ektiyar goijjí, foóir no sini tuá salam gorá dóijji. Foóir no sini tuáre salam gorá dóijji. Dhum sudi foóir kuala dóijji mor bái aññí. Yá honta kamiyabir torof foóñsi fariyum niya? Zobinor girós Allaye banaibó niya? Hé? Tin silla háçon, sair silla háçon mane ki? Foóri lon dare rakón mane ki? Jaiz bonon. Ulamaye keram bonon mane ki? Háfez sáb bonon, muhaddes sáb bonon mane ki? Jaiz bonon, jaiz. Military bonon, fouji bonon, mara dóron. Yá zoutuk lon nihi? Tuáñttú thígol dile añáttu thígol, finish, yóre alok. Hé ne? Hána de asé, 50 dóilla hána diya foribó. Tuáñttú thígol, añáttu thígol, hé ne? Añár fua moloi, añár fua háfez sáb, añár fua mastor sáb. Islam héndilla nihi? Añár fua WA goré beci salak. Añár fua tabbe goré beci salak. Añár fua NGO goré beci salak. Tuáñttú dui thígol dile añáttu dui thígol diyum de. Islam héndilla né bái aññí. Madrasa loi boi tákon, iskul loiyaré boi tákon, NGO loiyaré boi tákon, tal bazana loiyaré maik baza bazai de asé maiyafuain nasa nasa iyaré kúci gorón, bol kéla don, zoutuk lon, tabbegiri gorón, presidentgiri gorón, iín hí? Iín to beggín mana, iín Allar mana, nobir torikar kélaf. Iín Allar loi bogawot goródde, nobir zindigi loiyaré kéla ódde mor bái aññí. Toi endilla zodi nobir zindigi loi kéla ódde óile, Allah tobarok wa taalar muhálaf goródde óile, Allah tobarok wa taala añáráre nusrot goríbo né? Zobinor girós banaibó né? Añárar nosol baki tákibo né? Añárar din baki tákibo né? Mor bái, ene ekká báfi so, ekká báfi so. Aijjó ekkíni cómoi asé fán lager, toóu gorí añára de asé ki na fo. Mura bútore Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti añárar amire muhtaram janab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, tañr fúañti añára janmal dháli diyaré, fóori añára de asé ulamaye keram ókkol, háfez sáb ókkol, mastor ókkol, muhaddes sáb ókkol, zeto dhoilla sáb ókkol así beggíne, thenní loi gaán loiyaré, fóuji boniyaré, mor báiyain, Arkanor zobinot zaiyaré, juddo jihad larái goríyoi mor báiyain, becá becí faidat tákiyum. Jazakallah.